action. Oke guys, welcome back kemana aja dah bebas deh guys. Jadi begini, corona ini sudah begitu banyak tersebar di seluruh dunia, ada pesawat di mana-mana, dan sekarang sudah masuk ke Indonesia. Korbannya terus bertambah. Sedih, kita nggak bisa ngapa-ngapain sekarang, kita lockdown aja, tapi kita tetap harus mencoba berkarya ya, kita mengkampanyekan. Jadi Sound of Corona, after a few days mungkin kita akan coba rilis untuk teman-teman semuanya. Nih, lagunya begini nih. Corona, Corona, oh, Corona, we don't fear. No, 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 please stay away from me. Dalam beberapa hari lagu ini akan launching. Kita harap semua teman-teman musisi, seniman yang ada di seluruh dunia bisa support lagu ini, dan see you next time. Support terus. Keep save your family. Bye.